Mizoram zol nei thu puan thlir zawna le nun hung ziak tu pu ai thang khuma pat thumna tur ani ta ni hrilawng na thleng tawte hrilawng na thleng tawte kan ram zol nei te hrilawng na thleng taw zol nei masa te chanchin atangin kan sui ngal zela zol nei le khabu nei te atangin an hrilawng na thleng taw then tal han thlir sata ila pastor chhona in larna namthlipui chu vele chuan kha namthlipui lo tle e atia kan rama hian thlipuina em mai hi lo tle chiam maya a chem lo reng hi kan om lova million le mite te po a len pol nok maya kan buai em maya chu thlit hoya chuan kan nam chu akun ta ani in larna pastor chhona in larna phek som pali mi khani heta pastor chhonan nam thlipui lo tle a ti hi kan rama hian tum ni lai a lo thleng kan ti thei ome India ram British opna hnuai atanga tal chu don kumsang khachko somli paruka khan mizo union thlipui na tak main kan nam min nuai ani kha reilote a thingtlang kilkhor berpo afan chuaka lalhrang opa sachia le fathang lalhne na pathin mi puiten zalen na kol eng an hutana laphua thar ro tham lo baithak arwar artui khon le lalhnung zui reng kaning to ti te kan pu lalho lo chuang veru incher lian pui ran keng tel lovin ti le thar dang tam tak nen a soina so bul angani e chu politics thlip pui na tak mai chuan lalban le michia tero re na khol thar democracy chu kan rama arun len chuak tange ya Mizo District Council Chief Executive Member Masaber Pulal Soi chuan heti hian aziak ani lalban thu hi zoram tan chuan turning point ro pui takani lalte ro rel top na ania wantlang thanin ro an rel ve na intan ani bok Mizoram history a chuan ramhel lodang lam na hi thoro pui ber pakatania chinchia tlak takpo ani ti in kan politician masa pucho sa parong apuin hetiang in aziak kumsang chko somli pasari April tha puwan lo mate ho Mizo union din chuan kar lawa zoram pumangor hinga thalai ram kang ang mai na dar chum maya chuti em ina thang chakang ti borsap nge puin angai tu phak na lang lo mi puin an bo chan bul pui berchu lalde din hun le thunei na siam dang lam na tur kong dap do na anrin wang ani ti in namthli pui lo tle voin hi na chu sang jko somruk pakta MNF loading kha ni na lang sang jko somnga pakwa mau tam tram pui mi thi kan ti chu lo thlenga Assam Sarkar in min ngai sak that lo wangin Mizo National Famine Front loading in nasatakin ma ala a tram alzia oma Mizo National Front si mingpo in political party kumsang jko somruk pakhat October ni somni pahnia loading ta a thalai lamtan volunteers an hong tela thalai telve lo ni chu za thla khopin kanram thalai tenan bo a nam thlipuya tle ta ani lanen lamnen chu mai ba ka sipai lamnen an rile tatlut mai ni kalrem hla puro kunga phua harru zoram itlaenga ti hla chuan thalai teril ru a chok thona sa ema zoram chu independence mania ding tur pathian zon chuaram ani awanga Christian sa khwa hum himatul thunen pulal dengan Mizoril runo khoi zonga thu soya thiam em boxinen thlipui tle in atle ta ani nam sipai tin pindan chunga chuan sipai ral thuam paisa hi an lo khat thup maya he hi tu lama tange an ni katia pindan nei tu chuan an mani khazot ro atia kan zota ma se min chang lova min chang ho lo mai katia pindan nei tu chuan zuk en le la an bui hlimani kha lom nam sipai chu atiman chawa tu ma dan ro lovin kan rama hian an loading khat tatlat maya tin pindan nei tu chuan kha nam sipai ma khan inram mifing le million an tlo manga mi langai lo an lo langang atia Mizo National Front Party din tirzana office bearers an road zinga political party dang ang lo takin volunteers commander in chief atan puwan lal hruya an road ngala Mizo thalai zat ve ai tamdai volunteers a anin peya
kumsang zikwa somruk poruk march ni khata independence an puan khan heng volunteers te hi nam sipai anga che in champhai le lunglei sipai po san la a aizol khozol sangaw vaphai mar para le chongte Assam Rifle Post po an bei ngalani kumsang zikwa somruk pasarea chuan Mizo National Volunteers Reorganization an lo rel to chu mang tanin Mizo National Army alo piang ta ani Army Headquarters pakhat Brigade Headquarters pani Line Brigade le Dagger Brigade le Regular Army Battalion pasare din ania Volunteers lamkhan Directorate pakhat siamin Brigade sang le Battalion sang a din fel chho anita ani heng thil lo om tur zong hi kum som thum malama to khan pastor chona chuan in larna tangin alo hmu to ani lalban dar phokan in larna hmu lal zong an banang ti chu kum som ngan huwa pastor chona an hetiang hian aron hmu vele ta a tin tlang nei tu chuan sakor thir bar ang reng hi aron vor luta ale lam chu nam chom ania ale lam chu lal ho an nia mani chanlam lam an vuana an in ser kai ta mani chanlam laman vuana an in ser kai tamaya namchom lam chuan lal lam chu an hnuk lu ta phiar maya tin tlang nei tu chuan an nun na kha chu dek ho su an rong kha tidang lam vek ro atia lal ho chu kaldan an zirtira an kalbo zota atia Mizo Union Assembly masaberin ban pharmavin lal ban hian phar thluwa Assam Legislative Assembly a Mizo lalte ban dan tur Mizo lalte ban na tur dan Acquisition of Chiefs Right Bill chu an pasta a Mizoram lal zong ta zol nei thupuan ang ngein an lo bang ta ani Serchip khopui chungchang Serchip khopuya zuk awla arangwa in ila muang ti Serchip khopuya zuk awla rangwa in ila muang ti adon chu kumsak zakwa somthum panga vel hunatan chuan oi har takani nang kahlaya perngau kain kotthler kasiam ta a hei sarkar veng lam ti in nang chuan a kotthler tur kasiama khopan na lam chu damdoi veng ti in lian bik kasiama lam lian dung chu bazar veng katia kotlaya chuan upau hi an lo thu khoma khoi angai kalle an ti an lo tia ke chuan konpuya rangwa ka juk au chuak dona a chuak du si lawa katia an ni chuan kan pastor hi ala har lo ni himole ante sep sepa heta pastor chona lo betu te heta pastor chona lo betu te tan po hian a har lo ti om reng ani tun ero chuan sership chu district headquarters ni in sarkar vengte damdoin vengte bazar vengte chu alo au chuak na meu mai ti kan phathei to lowang chu thil thleng to dang po soitur ala umma se du tok mai la zol nei le khabu nei dang zol nei sai khoma le khabu han thlir le ila zol nei sai khoma thu puan pastor chona ang bukin pusai khoma hian ram thu thlung amu chu thuang thumin athen vele a pastor chona ang bukin pusai khoma hian ram thu thlung amu chu thuang thum bukin athen vele a hun thim pakhatna hun thim thuan hi na zorom khowar le zion ti in zorom hian he hun pui thua thum hi atong tur ani ti in war le du tho takina puang thin ani kauthana rong bol tu ani ya kumsang zako somruk pathuma tang chuan ahun chante hian sarmon pangai ang he soi thei to lova ram thu thlung zorom phurit le thimin akhu tu thu li ratlang au pui thin ani zorom sualna ana sato ma wangin pathian thin duna kan tong bota a pathianin kan ram hi athian fai dona tu man kan pumpel don lo biruk tumle tlambo umma se hri na ma om zui tho thawang hun thima zorom hi lu don ani chu hun thim thua khatna chuan nasatakin khuwa akhenga tuikhur zong akangang luipui tuite in la choin in la tlanang kan ram buai tur zol nei tong kam taka khokheng tur anga han soite hi ahuna khan thriat tiam har khop mai rambuai selai mukara kan han omta a mani in le lo le khobu po luangam lovin luidung ngopui hnuai kan chu a nam se paitele in tui ol samna luipui dung a bok buk an suala kan vain luipui tui chu kan tlan ta ani tu hnuwa ta phei chuan soi khom grouping awangin khopui lian tak alo piang ta a
kan tui khur tlan pa ngai in min zo lova lui pui tui te chu tui pam khol mangala in greater water supply scheme kan manga khop khop mi pui te tui tlan ber chu lui pui tui hlir alo ni tang nge ani thisen aluang ang pusai ko ma hian a so ur ber pakhat chu kan rama hian thisen aluang don ani ti hi ani kan suang tu athiam lova kan ring phak bok lo MNF party chuan until tum zoram independent sukum sang zakwa somruk paruk march ni khata chuan an han puang ta a Mizoram chuang se pai post pasari chu bei ngal an ni a champhai le lung lei phei chu champhai le lung lei post phei chu an la nge a thisen chu aluang tanta ani India sarkar poin ral pui bein ron beile ta a hunter fighter le France sarkar siam an le a Tufani fighter te vampire jet fighter te mangin kumsang zakwa somruk pork march ninga chuan Mizoram hun sang Aizol khozol na lan labung chong te le sangau te chu abom ngal boka kesen aluangin India sipai lo chho chu nam sipai te chuan zan lon daya an lo ambush a thisen tam takaluanga chimlama Cornell Chowding ho te chuan India sipai lo chuak te chu me ni som poruka an lo lambun le a India sipai somnga chuang amhuna an thinghala thisen aluanga chu tiang chuang kum sang zakwa somruk paruk kan kum tluan ani taringot mai kum sang zakwa somruk pasare January thla chuan tual bung khuwa sipai camp mi te chuan Mizo volunteer te chu in isua ho po in local ula kan hlau lowang chu ti in an lo in vo khana visa ho le kule ho vo nan an mang che ta hle maya general lalian le Cornell lallo ta ho ta chuan kumsang khachukwa somruk pasari January ni kuwa jana chuan isua hovin kan local tange ye ti awin kem chuan lu chilta sipai pali chuan tlan chuak theya atlan chuak jinga kem commander tel chu tual bung tui khurbula thi in an zumule a vai sipai thi tamna ber pakhat ani ang nam sipai panhi pon theve a thisan aluang hnem hle mai India sipai lal tak tak te sen po aluang ani lunglei bulpuk puidaya Lieutenant Colonel lunghnem hovin an lo lambunna kumsang zakwa somruk pasari February soma khan Colonel pakhat Major panhi Captain pathum Lieutenant panhi Sibudar pathum le sipai pali an thile ta ani rol rala changang an niya in bein renga hian India sipai lam an hek jok zela volunteer te mun khata an thi tamna ber chu serzol khuwa kumsang zakwa somruk pasari September ninga Brigadier General Dar khu ma ho te sompali vlai vai sipai an ka hlum khani ome sipai le sipai inkar ba ka civil mi engoma za ti sen po aluang telani tual chung mi mun khata thi tamna chu chong mun khwa mi pakwa vai sipai ten an ka hlum le kumsang zakwa somruk pasari November ni somni pasara BSF 10 Wathuam pui VCP primary head teacher le midang pasari an vain pakwa bok an ka hlum te lunglei bul na chang kho chunga mi pakwa an ka hlum te khani ome hetiang reng hian kum aral zela kumsang zakwa somli pasari March ni soma chuan Mizoram Lieutenant Governor Mukherjee po zan londaya liam ania aizol khopoya luchilin Mizo Army Captain lal hele Captain thangre lawaten IGP JS Araya le Deputy Inspector of Police LB Suale SP pancha pa geste ka hlum chuan angong na hle in ka nung berchu kumsang zakwa somriat parukmei a chimlambor dan nayania kumsang zakwa somriat parukmei ni somni panga hnem sipai le India sarkarin inrem na ziak tanin kumsang zakwa somriat parukju ni somthuma inrem na thlung chu kanramin anei chawani kumsang ni som pani me ni somni pariata aizola martar te thlan mual kawatlo pheichuan hetiang zat em hi mizo thisen aluang ni chuan thisen alo waluang hnem om em zol nei chai khuman athim avar thulawa alo au puile zol nei lal thomonan alo tra pui roi hi alo ome kan ti ta ani zol nei sai khuma hril lok na
thleng dik masaber eng zong zong he kei chuan katuar velawang lalpan min thuk ro don ani ama chawin tuar velava lalpan a thuk ru bik tur kan hre thiam phalo kan hnial na tam ber po ani thin ma sela kan rin lo lama ama soithin angein anun na chula kena lo umta a kumsang zgol som ruk panga me ni som pari ta chuan rawng in south van lai phui chu lo thleng tar ngot mai ani ram thu thlung a soithin le awa vai pui mizoram buai sang zgol som ruk paruk alo thleng chu mu ve man lovin lalpan alo thuk ro felta ani ar loyangin an loyang chuwa ar chuangin an chualeng chu zoram tluk chiat na a soyang nge in rambuai ma khan biak in thleng phak lo an tam to khop mai atam ber chu pa ho ani ramhan buaya india sipai mi pa zong india sipain mi pa zong zong biak ina min han khung khoma nileng zan khwa kan han thu mai chu choi huna chung ten min ron pe a ar chua chopek ang chin chu chau chuan alo ni lo mnf lakami pui ven him tul na chuan lamin khosoi kho malo thlengta a aminga ppv protected and progressive village an vua aming a that nen a detling hlavin khuwa min hung tira mau fein lon liam theilovin pon lama chua thei ani lo thlam nei phalani lova ruwa sura tom phulna omlo fe chuak tura piang kulkong ka sipai nan lo endika chofun an chu saka jingdar somi mo dar som pakhat vela an fe chuak jingdar somi mo som pakhat vela emo an fe chuak thei chawani tlaya kulkong ka an ding khom le mura amalte te in arloi bukin an lu te le thinani zana curfew an puang zuya in khom le kohar len pui thlengin theilo hun atam khop mai zol nei soi angin arbom to ta min khung ani ber mai lo mu thei tu tan chuan tra pui om reng alo ni le khathem war in neanga in la tangkai pui khopang identity card le movement permit le khathem war tel lo chuan zingam ani talo an khir zualna chuan luikal le chuawa thlengin luikal le chuawa thlengin le khathem war chu kan hmana tulta atangkai hle lain alo keng lo chu vuak threp tan le soi saklum thlengin soi tura tam mai athim tak mewani aom na kho south van lai phai le ahun top lam aman tam na ber zadar zo khom dan tur a hril lok na thlir le ila na changlui tui hi in la cho in la tlanang na changlui chu leile ta thar nei amar lama na changlui chu leile ta thar nei amar lama luanga dar zo kai tui pui kai chak loka zofin tu hi ania lui khok rok le lilian tham le thuk tak tak tam na ani alui dung tluananga dur puin akhu atui vot rui mai le akam vela lungpuk thatak tak tam na ani south van lai phai tanga mel ni lai la chu tu man tuyan choi kan ring ngai lo ai hnaya tui khu thatak tak kan nga si kumsak zego som ruk paruk ram buai tanga rem na kan nei inkara khan khachung le dai bula in ka na voi som pathum omani silai arik vele na changlui dung panin kan tlana akampu ka kar khadon don zom chilpo kan omta ani zoram khuwa te hi parchuang khopin akanganga south van lai phairo chu ahimang asoilai hian puthat sai te in akanga kan tlan chuak zota asoyang nge hian mizoram khozaruk pani hal ania south van lai phairo mak takin a himta ani zoram buai a kho hal ma sakber zoram buaya ko hal ma sakber te jingami chu south van lai khop kwa south van lai phai kho bulok mual lian pui khuwa ania kumsak zego somruk poruk julai ni somni pani ya halani mol lian pui khuwa hi south van lai phua ka soi khom ania kumsak zego somruk pakwa january ni le hal anilea hi mol lian pui khuwa an hal tum thumna ani south van lai phai khuwa le akhabul na ya hian voi chom pathum in kana oma hal tur thu pek po an muthin ma se zon lei sai khu ma soi ang hian voi khat ma hal lovin om ta thlat mai ni an hal
an hal teu deuh tum chu captain Shukla sangau ho chho sangau dai an lo lam bun tumin ania a hal tur sipai local te nen thei to panin dor nu in helicopterin an ron en don sia veng sang sanga in hal tur thlang ro an tia in sak that tur pu thong mangate in te pinhiar te in te le bu in som pathum an hala thlawna chu a ron thlawk kual ngeia meikhu chu hmuin alung o aniang a haw le ta a chu tiang chuan khu hal chu kon pum pel hlen ta ani tuikhur tui hi in la chawi lawang khawlaia tuin chawi tawh zawk ang heng thu a sawi chang te hian tuikang in chua khuan te vi ka tho thin tan chuan oi ngaina awm lo mahse a sawi atanga kum som hnih hnuah chuan South Vanlai Phai chu khawkhat ro ro ah chuan khawlaia public tui point ngah ber a chhuna zana tui khawna alo nei ta ka wangin insuk nan tak ngial po tuikhur panangai to lova kan tuikhur kong te po alo thing zo ta ani khuai hian bu fai sa an ron da anga chu in ring mai don ani ama hian Mizoram chim ram tha bechuri kan fai re bel tur ani soin pem te tuma ma se tum lui kama in son thlai na in beng bel ta sia pu ba mo le pu biak mo e te chung nen an om na lai chu bechuri veng kan ti pha ta a huan lo ram thatak tak ania leile ta la ruwa asur ti po hrelo ni om taka bong chhor thin ania fai sarin chu fiam thu thaw nan kan hmang mai thin ani grouping khosoi khawm awanga thaw theina hmanga bu fai ron thlakin kan leilet kam si zoram te chu dropping zone kan ti pha sipai kudam atang bu fai latanin civil go down in a ron zom ta ngala motor kong lo chuakin bu fai sa chu an ron da ta zut mai ni tuna phei chuan lo nei kalsanin kudam bu fai kan ring ta tak takani hi leilet bu hi in chipin in la phur lawanga akama hiam motor kong la kalang ramboi ma ta chuan kong kan nei ber chu PWD lam lian lungche tlang pan na chho ani maya puef pa nuna lunglei DC ani line zip road chu aron te chuaka ma se sangaw lama chuan kong hlui zo in lungche tlang pan bukin a chho le ta a anuwa sangaw e o pu chhon ma nga fan chun le South Vanlai Phai e o SL Gupta chuan kong zong tha in leilet dung zui chhoze len kalti ta a pusai khu man leilet kam helai hian motor kong ala kalang tia a ko thin pujada la tui kong chunga chuan kalta ani BRTF in kong an ron lak po in angai a zel an ron kalti ta a leilet dung tluanin akam zel kong pui hi kalta ka wangin kan bu te chu chipin kan phur talawani darzo khuai hian lalpan ban kuruak min hmutira khulaya mutrau te lo tau don ani South Vanlai Phai hi leilet ti ani thina darzo khoperania fine ai lal khaman darzo tangin op thina ni kumsang zuko somruk pakua grouping thom alo oma kholian jok darzo chu grouping center ani rinania achu po an thei ang chuan an chu ani tuipui kwal khung chunga kholian lungleng chu kumsang zuko somruk pariata na thial lama an soi khom ta a kumsang zuko somruk pakua chuan mual lian pui lungpui tlang le dar zo te chu South Vanlai Phai khote zoka chuan soi khom an ni le ta a thilmak tak chu khodang anglo takin dar zo chu halve ma se in zong an thia tira South Vanlai Phai a thiar phei veka an ban phoi na ban korua ka te chuan mutrau te chu alo tau ta ani ai nong thin hle me kan zol nei te thu le hla thleng dik to te la thleng lo te kha an ni hloma hei ngai nom tak tak ti hianin kan han chiar chho zel don ani a ngai thatu te pan ro hlok pui nge kha ka bei sei tak zet zet tra chuan zol nei la thomona kan clear ve le don ani ani hi chu practical zol nei ti mai tur ani kan ram buai tur hi ama kum ni sang se ko somruk pali a khana takena changa khotlang le chung te le thia khat khotlang le chung le khatten an buai puya mia anga khunga veng mia anga khunga ven te po ato kani athu puan lam hi chu nakin za zo ram la om dan tur tam bera
thil lo la thleng lo ti te kan la soyanga aruma arina tam vak vaka ameng sen ruma atho ala ko ka zoram phuri ta phurani zol nei sai khuma thupuan thisen aluangang atiangin mizoram an ahun lawa independence pon tur thule chumi awanga sen aluanga mu thu soin ata pui vak thina ni kan soitong khan independence puan awangin india sarkar chuan melma bein min beya thisen aluang samai po nilovin thile thau pula kan lo din zoram khotam tak hal ni in kan in nei lo chu mai wa pa lo chang zo ta a rambuai wanga kho hal hi kho zaruk le panhi ni in hal zong zong chu sing ni sang kwa zo thum le pakwa ni ome voi khat chau po ani lo voi ni voi thum hal ta po mani ai nuaya bank karala ya an bungwa le thillu an nei te chu thirlu ta chu ta tanga aru ka tlan chhuwa na turin le verani rama ham buai meu kha chuan chung tam takin le hnuai in kanin lai ani kha pu ka te benkara te bule zan mut puan te thlengin kan dar ta ani kha zana eng chida phal lawa kholaya tlangwa leng chuak amu te chu manin tiangin a hlap thep thin lungtlai hi zat regimenin an thuta an tho hrang a chia in chun le zan curfew an khirna pol beraniang in chunga po eng chit ngam lo hun te an nga in curfew bo chiat vok tur po an tam le ani muala mi puya kom thin aramalo buai po khan muala mi pui min au kho matam khop mai longtlai phe chuan muala mi pui an han chuak khom khan mi pa zong zong le mi pa zong zong le lama an om khom tira le lama meichia zong zong an han kal tir le a an zinga tuai pakhat alom ve a kal ngai na hretalawa mi pa ni si meiche chein ein chei si meiche lama kal chuan an ring lelang te hlau si muala ya amai na ding ta a ke hi khoilam zoka nge ka kal do na tia sipai nan ring lela mnf in thuptum meiche in che an ngaya an hlap hrap nuwa vc10 an vasoi chuak ta ani anti heng zol nei ten an thil lok na lo thleng to atang hian an thil lok na tho lo la thleng lo te kan thlir zui don ani ale tun tuma tan chuan ti jong khani sila ngai thla tu te nai no hlok pu le nge ka be sia in zawai tan lalpan mal som lo se